Make una see wetin una favourite celebrities wear for AMVCA opening night and cultural celebration. Opening night? Na im una dress like this, abi you were not informed? Mercy, you never disappoint me one day. Never ever. When it comes to fashion, you always represent. Oh my God, I am so loving Mercy's outfit. I am so loving her jewelries. Everything is just on point. Wow, wow, wow. The hairstyle, everything just go. Okay. The cultural, she take am to the English level. No wahala. We have taken it. If you don't give us, how will we take it? You have given us and we have taken it. Mercy never disappoints me one day. Lie, lie, she has never. All right. Oh my God. Liquor Rose. E don make me remember the way wey Big Brother dey call you that year. Oh, you are looking good like the rose that you are. I just like wetin una just dey do with this our native outfit. How creative una take am to. The creativity is just on another level. And then, Venutra, she follow win best dress. So, the best dress for female. We go see the one for male, but for female, na she be best dress. The pink just sit down well for her body. The gele just dey do injustice. Everything is just on point, like the jewelries, everything. She looks like one expensive bride. Beautiful, beautiful. Mercy, see, this one another person wey no dey disappoint me. Even Kim Kardashian, oh, in fact, this your dress even pass me Kim Kardashian own. It's just so lovely. The cap, everything is just so mwah. Mercy Eke na another person wey no dey disappoint me. Ah, no, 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 no. She no dey disappoint me. Always on point. Yes, so, the Fulani look, she don take am to another level. Inidima Okoji, OMG, this is looking so good. I tell una say I just like wetin dem dey do with all this our cultural outfit. Haba mana, this is so good. I love the sleeves. See my baby girl, my baby girl, Isime Nancy. She also came prepared. The Fulani looks. Wow, wow, wow. The hair, everything on point. No be small thing, no. Yes, so, yes, so, hair. Juliet Ibrahim with the shape, with the body. Juliet with the body. Looking all glamorous. Yes, so before they begin to dey do nyash, see them here, them natural body people. Them natural. Ah, Jackie, Jackie Appiah, our Ghana people. Wow. Everybody just dey bring in the culture, the culture, the culture. It's all about the culture. They say opening, oh, celebrity. Make una just come open the occasion with cultural outfit. Na im una come like this. Ah. No be small thing, oh. Wow. Chomzy, Chomzy, looking like a beautiful bride. Wow. Tell me celebrity no be beans so. No be beans so. Before they go even sew all this expensive outfit dem wear. No time oh to check time. This cloth fit you, Chomzy. Beauty. Beauty, beauty. Wow, if you see the dress from up, you go think say she just come simple. I bin wan surprise say the whole beauty. Now I no know say the hand, eh? The hand, eh? The hand, eh? I don lost inside that hand, oh. I no get wetin to talk, oh. I don lost inside that hand like this. Thing fit her wella. Ivy came prepared on a royal blue outfit. Looking good, Blue. Una like Nigeria, una soon relocate, come join us here. Wow, who are these two beauties? Who are these two beauties? Who are these two beauties? Wow. Na Chrissy O and Daniela, no be small thing o. Everybody came super prepared. Nobody wan carry last at all. Last no be for anybody. Everybody just prepare himself like this. Wow, wow, wow. That look good. Another person, another person. Beautiful outfits. Wow. The color, everything. But na the fitting now, I no understand. Are you pregnant? Abi na your shape? The fitting, the fitting, I really don't know what to say. Yeah. Especially that waist part. E get as dem dey sew cloth wey dey bring out the waistline. Una know say I bin don tell una say I don do tailor before, before I come join this amebo of a thing. All right, this is another beautiful queen with her beautiful dress. E get as you go sew cloth, the waist go come out, but that one did not come out. Una see this one, at least the way they go shape the cloth, the waistline will come out. Best dressed male, Yemi, Yemi Cracks. Wow, wow, wow. Yemi na soji guy, na fine boy. Fine boy, come still get swag. Come still get courage. How babes no go dey kpai for am? The guy fine. My correct correct people dem, so many Big Brother Naija housemates dem show, Big Brother Titan, oh, celebrities, everybody just show. So wetin go happen there be say I go just put una music, music, make una just dey watch, dey go, dey see wetin our celebrities dem wear go AMVCA. E be like say last year we bin put some people for prison o, but this year, no, no, no. Let's not do that. We'll just feed our eyes with their dressing. Thank God dem their sef dem don already give us best dress, male and female. Una set with am, how una see am? But for me, that Mercy Eke dress, na im me I like. I like am wella. I just love the creativity about it. For Venita cloth, well, it's still very, very beautiful. She looks like a very beautiful bride. But I take that Mercy own because it's so creative. It's not what you see every day. While Venita own is kind of, you know, something you see all the time. But not to worries, not to worries. Dem don give her, we say dem don give her that pink. Oh, mwah, it looks so good on her. I know say for physical, she go just dey glow. All right, so just like I said, make I put some more music. Make una see the remaining peoples. All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.